Tesi, tesi, tesi. Taha, ua, taha, taha, ua. Test, test, test. Yeah. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo fakaʻaufaki atu pea mei he Letiō Kalofiama ʻo e ʻAmanaki. Kae talangata muʻa ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, kae ʻatā muʻa ke tau felōngoaki mo kimoutolu he ʻuluaki pōlotu fakafeʻiloaki ʻo e konifelenisi hono 99 ʻi he falelotu Senituli ʻi Nukuʻalofa. Pea ʻoku ou lau monū mo lau koloa ʻa e Letiō ʻi he efiafi ni ke feʻiloaki mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha tatau pē ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā e ope. ʻA e talitali lelei kimoutolu pea mo e fakatauange kuo ō lelei atu ʻa e fakamafola lea ʻoku fai pea mei he Letiō Kalofiama ʻo e ʻAmanaki ki homou ngaahi loto fale kae ʻumaʻā e ngaahi vahefonua ʻoku tau felōngoaki mo kimoutolu ʻi he efiafi ni. ʻOku tatau mo e hā e fiefia ʻa e konifelenisi hono 99 he felōngoaki ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Pea ko hono kamataʻanga ko e pōlotu fakafetaʻi mo fakafeʻiloaki ʻo e konifelenisi ʻa ia ʻoku fakahoko atu ia ʻi he efiafi ni, falelotu Senituli. Ko e sea ʻo e pōlotu ko e Faifekau Pule pē ʻo e vahefonua, Faifekau Pōhiva Lotoʻāhea. Pea ʻoku ʻi heni pea mo e kau fakafofonga, kau faifekau pule mei he ngaahi vahefonua muli, kae ʻumaʻā kinautolu ʻoku nau kau fakataha, kae ʻumaʻā e kau hiva kuo nau tefua ʻi he falelotu Senituli ʻi he ʻaho ni, ke fakaongo atu ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi heni e kau hiva pea mei he Sāʻu Tātā pea mei Nuʻusila. ʻOku ʻi heni e kau hiva pea mei he vahefonua pea mei ʻAositelēlia. ʻOku ʻi heni e hiva pea mei he vahe Hihifo, kae ʻumaʻā vahe Hahake. Pea ʻoku tatau mo e hā ʻa e fiefia pea mo e fakafetaʻi ʻa e polokalama, ʻa e felōngoaki konifelenisi hono 99 ʻi he efiafi ni. Tau pehē fiefia, talitali lelei kotoa pē kimoutolu ʻoku tau kau fakataha ʻi he Letiō Kaufiama ʻo e ʻAmanaki ʻi he ʻaho ni. Pea mo e fakatauange ʻoku lelei atu ki muli na, kae ʻumaʻā e ʻOtu Tonga ni, ʻa e fakahohaʻa ʻoku fai ʻi he houa ko eni. Taimi tatau, kimoutolu ʻoku mou ngāueʻaki e Facebook, ʻoku taimi tatau ʻoku live atu ʻi he live stream pē ʻa e Kaufiama ʻo e ʻAmanaki. Kimoutolu ʻoku mou ngāueʻaki e ʻinitaneti, kae ʻumaʻā e telefoni tōtō, ngaahi Facebook, fakaafeʻi atu ke tau kau fakataha ʻi he pōlotu ʻo e efiafi ni. Pea ko e tāpuaki ia pea mo e fakakoloa ʻa e ngāueʻaki ʻo e tekinolosia ko eni ʻi he ʻaho ni, ʻa e live stream ʻa e Kaufiama ʻo e ʻAmanaki. Kae ʻumaʻā ʻa e Letiō 89.5 ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻoku talitali lelei kotoa pē kimoutolu, mo e fakatauange ke tau feʻao fakataha mo kimoutolu ʻi he pōlotu fakakoloa mo fakalaumālie ʻo e efiafi ni. ʻOku ou ʻi heni fakataha pē pea mo e kau ngāue, pea mei he live stream, kae ʻumaʻā ʻa e talēkita, kae ʻumaʻā e kau ngāue mei he Letiō Kaufiama ʻo e ʻAmanaki, ke tau fononga fakataha mo kimoutolu ʻi he pōlotu fakafeʻiloaki ʻo e efiafi ni. Naʻa tau nofo pē ʻo ʻunaloto mo ʻamanaki mai ki ha houa pehē. Hili ange ia e fakatapui ʻa e Kōviti 19, kae ʻumaʻā ʻa e peau kula. Kae kehe kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui kitautolu he ʻaho ni, naʻa tau felōngoaki ai ʻi he falelotu Senituli, meʻa mai ʻa e ʻOtu Muli, meʻa mai ʻa Tokelau Mamaʻo, Lolo Halaevalu, Foʻioneʻone, Halalulunga, kae ʻumaʻā e ʻOtu Muʻomuʻa. Ke tau felōngoaki mo kimoutolu ʻi he konifelenisi 99 ʻo e taʻu ko eni. Mo e fakatauange ke tau fononga mo e ʻEiki ʻi he konifelenisi ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Mālō ʻaupito. Tesi, tesi, tesi. Tesi, tesi. Taha, ua. Ko Tau kamata ai kātoanga pōhiva ʻo e konifelenisi hono 99. Te tau hiva ʻi he 614 himi. Mou meʻa ke tau hiva 614 himi, te u sipela atu pē ʻa e veesi ʻuluaki, pea mou hiva mai veesi ʻuluaki, ua, fā mo e nima. ʻOku tau kei moʻui mo femāmātaaki. Fakafetaʻi hotau maluʻi he Tamai Fakalangi. Mou meʻa ki lalo, lau ʻetau folofola. Ko e folofola lau maʻa e pōlotu feʻiloaki ʻo e konifelenisi hono 99, ʻoku toʻo ia mei he Saame 6, ko e Saame ʻa Tēvita. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻEiki, ʻoua te ke valokiʻi au ʻi hoʻo ʻita, pea ʻoua te ke tautea au ʻi hoʻo fuʻu tuputāmakina. ʻOfa mai, ʻEiki, he kuo u vaivai. Sihova, faitoʻo mai, he ʻoku ngatata hoku ngaahi hui. ʻOku mātuʻaki takatuʻu foki ʻeku moʻui ē, ka ko koe, ʻEiki, ʻafē? Foki mai, ʻEiki, ʻo hamusi ʻeku moʻui. Fakamoʻui au koeʻuhi ko hoʻo anga fakaʻatuʻi. He talaʻehai ʻoku ʻi ai ha manatu kiate koe ʻi he mate. Ko hai ʻe fai ʻi Hētesi ha fakafetaʻi kiate koe? ʻOku ou ongosia ʻi heʻeku tautoʻe, Ko hoku mohenga ʻoku tete ʻi he pō kotoa pē. ʻOku ngaʻunu hoku tokotoʻanga ʻi hoku loʻimata. ʻOku ʻosiʻosi hoku foʻi mata ʻi he hohaʻa. ʻOku mātuʻaki luku ʻi he ngāue ʻa hoku fuʻu kau fakatanga. Hiki meiate au ʻa e kau faikovi, he kuo u ongoʻi ʻe Sihova ʻa e leʻo ʻo ʻeku tangi. Kuo u ongoʻi ʻe Sihova ʻeku hū, ʻe tali ʻe Sihova ʻeku lotu. ʻE mā hoku ngaahi fili fua pē, ʻo nau mātuʻaki hohaʻa. Te nau foki atu, pea ʻe ʻiloange te nau mā. Tau ngata pē mei ai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e Hau taʻeliliu ʻo taimi, he ko e Tuʻi fakaleveleva ʻo ʻitāniti. Meʻa heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Luani, pea mo e houʻeiki nōpele ʻo e fonua. Meʻa heni ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi ʻo e konifelenisi, houʻeiki konifelenisi kakato. Mau fakafetaʻi ʻOtua, koeʻuhi ko e fakalaolao ʻe he ʻAfiona hoʻo tali lotu, pea mau koloaʻia ai ʻi he efiafi ko eni. Fakafetaʻi, he ʻoku kei lākoifie pē ʻa ʻEne ʻAfio Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukalala, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi, kei laumālie pē houʻeiki homau fonua. Fakafetaʻi ʻOtua hoʻo fakahoko ʻemau ʻamanaki he efiafi ko eni. Fai homau fakafelongoaki ʻa e siʻi houʻeiki konifelenisi meʻa mai mei muli na, kae ʻumaʻā Tokelau. Pea ko e efiafi ko eni, fakafetaʻi, kei laumālie lelei pē ʻa e Sea, ko e Faifekau Pule ʻo e Vahefonua Tongatapu, kae ʻumaʻā e houʻeiki konifelenisi kakato. ʻO hanga hake he efiafi ko eni, moʻoni pē punake, hangē ko e hanga e kakala e louʻakau ki langi, ke nau maʻu ha mālohi mei he ʻAfiona ke mau moʻui ai. Kamataʻanga e konifelenisi hono 99, mau tefua falelotu fakamanatu e senituli ʻo e lotu. Mau hanga atu ki he ʻAfiona. ʻIkai ha meʻa te mau lava, ʻikai kau mai ʻAfiona pea mo kimautolu. Moʻoni pē ʻa e punake, mau moʻui naʻe ʻaneafi, hā pē mo mole ʻa e ngaahi toʻutangata. Mai ko ʻemau tolonga ko e taimi siʻi, hangē ha louʻakau ʻemau ngangana. Ka ko ʻemau kau he konifelenisi hono 99 ʻo e 2023. Fakafetaʻi. Moʻoni ʻa e fetapa ʻo e Tahi Kāleli. Ko e ʻEiki pē. Ko e ʻEiki pē naʻa ke fokotuʻutuʻu, pea naʻa ke palani. Ko e ʻAfiona pē kuo ke fakahoko ʻemau ʻamanaki ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku mau lotu atu ʻe ʻOtua, hapai atu ki he ʻAfiona. Fai tāpuekina mai. Mau fakafelongoaki he efiafi ko eni ʻOtua. Mau ke hāʻele mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Tofa hala, pea ke fakahinohino, pea ke fai homau tāpuekina. ke hoko e feohiʻanga kamataʻanga ʻo e konifelenisi ʻo e taʻu ko eni. Tuku ke tafe touʻuliki mai ha ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki. Hangē ko e ngaahi tāpuaki naʻe talia ʻe ʻIsileli naʻe tafe mai mei Moʻunga Sainai. Pehē ʻemau hanga atu ki he ʻAfiona. Fai mai ʻAfiona homau tāpuekina. Kae tāpuekina e sea kātoanga ni. ʻOmai ʻe ʻOtua e Taʻahine Pilinisesi, fai homau fakakoloa. ʻOmai siʻi kau faifekau, teua e koloa ʻo e efiafi ko eni, fakakoloa, fai ʻaki homau fakafelongoaki, kamataʻanga e konifelenisi ko eni. Mau lotu pē ʻOtua, hāʻele mai ho Laumālie ʻo fai homau tataki. Tangataʻeiki Palesiteni ē, kae ʻumaʻā e Sekelitali, kae ʻumaʻā e houʻeiki konifelenisi kakato. ʻE siʻi kau hiva ē, kau folau kotokotoa pē ʻOtua, meʻa mai mei muli na, ʻumaʻā tokelau, pea mo e ʻOtu Tonga ni. Mau lotu pē ʻOtua, tuku ke tau feohi, tuku ke tau kātoanga pē pea mo e ʻAfiona. Kae hoko e kātoanga ʻoku mau fai ke langilangiʻia ai pē, pea hōifua e ʻAfiona. Hāʻele mai ho Laumālie ʻo tataki kimautolu. Ngaahi kaveinga lotu, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku totonu mo taau ke aʻusia heʻemau lotu. Ko e ʻAfiona e kakato, pea mo e kātoa. Mau momoi atu ʻemau moʻui, fai ai pē ʻAfiona homau fakakoloa. Pea ʻoku mau lotu, kole kotoa e ngaahi mālohi ni, ʻi he huafa pē taha ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki hono potu toputapu ni. Fakatapu foki ki he Tama Tuʻi kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini mo hona fale. Fakatapu ki he Taʻahine Pilinisesi, Sālote Mafilelotu Tuita. Kae ʻumaʻā Luani mo houʻeiki fonua. Fakatapu ki he kātoaki ʻEpuepu, ʻa Tupou Ono, Fale Matāpule. Fakatapu foki ki he Talai Palesiteni, kae ʻumaʻā Sekelitali Lahi ʻo e Konifelenisi. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau fakafofonga, kae ʻumaʻā e kau hiva, ngaahi kaumeʻa, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki he Konifelenisi hono 99 ʻo e taʻu ko eni. ʻOku ou fakafofonga atu ʻa e vahefonua ʻemau talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tuku hoʻomou ngaahi ngafa fatongia ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e fonongaʻanga mo e ʻunivēsi, ka mou meʻa mai ke tau kafataha he hiki ʻo e lāngilangi ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ne talia ʻofa mai ʻa e tauhi lotu ʻoku tau fai. Ko ia ʻoku pehē ʻemau fiefia ke talitali fiefia kimoutolu. Mou meʻa mai pea mei muli, moutolu pea mei tahi. Kei fiefia pē ʻa e vahefonua Tongatapu kei talia kimoutolu. Ke fai pē ʻetau pikipiki hama mo ʻetau vaevae manava, ke tau kei fai pē ʻa e tauhi lotu, he ko ia ia hotau monūʻiaʻanga, he ko ia ia hotau ʻamanakiʻanga. Ko ia ʻoku pehē ʻa e fiefia ʻo e pō ko eni. Mou meʻa mai ke fai haʻatau lotu ʻo kole ki he ʻEiki ke ne tokoniʻi e ʻamanaki fakatahaʻanga ʻo e lotu. Ke tau kole ke ne foaki mai ha ivi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻi fale pea mo tuʻa, ke hoko kotoa e ngaahi fatongia ʻoku tau fai, ke lāngilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻEiki. He ko hotau fatongia pē ia ko e hiki ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō ki heʻetau Tamai. Moʻoni ʻa e punake naʻa tau kamata ʻaki ʻa ʻetau lotu, meʻa fakaofo ia ʻetau hao mai. Meʻa fakaofo ia ʻetau hao mai. Tau tuku ʻa e kolōlia ki he ʻOtua ʻi langi. Taʻu eni ʻe tolu tolu ʻaki eni. ʻOku ʻikai ke tau fiefia ʻi he ʻofa ʻetau Tamai ʻo tofa mai hala fononga ʻo e taʻu ko eni, ke fakakakato ai ʻa e Konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Mālō ʻene tuku ha meʻa ke tau fai, heiʻilo naʻa ʻaonga ʻene fuʻu ngāue mai. ʻOku pehē ʻa e talitali fiefia mo e fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, mo e fānau ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hifo mai ʻo tataki, pea ne tokoniʻi kitautolu. Ke angiangi mai e matangi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne tataki kitautolu ʻi he teu e konifelenisi ʻoku tau ʻamanaki ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai he pō ko eni, ke fakakakato e fatongia e pō ko eni. Ko ʻetau pōlotu he pō ni, ko ena kuo ʻosi ʻoatu pē ʻa e polokalama. Ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, pea kamata ʻa e hiva Vahekolofoʻou mo e Vahefonua Nuʻusila. Pea meʻa ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pea ka hili ia pea hiva Vahekolovai mo ʻAositelēlia. Hili ko ia pea lea ʻa e Faifekau Pule Leʻoleʻo Vahefonua ʻAositelēlia, Sione ʻAle. Pea ka hili ko ia pea fai e hiva Vahevaini mo e Kolisi Tutuku Tonga High School mei Nuʻusila. Pea ka hili ia pea fai ʻetau lea Faifekau Tēvita Fīnau mei Nuʻusila. Fai e hiva Vahetataka.